jotono lamsugo ani wati channel o hinkai ang tini sabun kongno sana naikya norok screen o kaham ke nugui tongma khana aboni bagai ang bini mungno khuliya phadi hinkai jeng bini bukha bisini kongno kisasa khanawai nalayeno bo ano agi samani tongo neng ani jotono nono simino ang hamjago thwithangbono nono ang kono dina pokmaya tangi hinkai asuk kai ang nono hamjago asuk neng ano gana achugui salangmani muitumai da kisapano neng ano yakar thangmani ani o langmarok tamongkha joto se bathagui thangmasiu tabukbo ang arono bathakjak je jaga neng ano yakar kalangma jagao neng ano yakar kalangmani ulo ang tamongkha niji niji no kuno saimaliya ani salphayo hor thango abuti kheno nono salsapona wansugya hinmani din gurui haifano teitam sanai ani wansugma se chaya tabuk bahano wasya bosu nini bagai ani kha khamse phayo asungni bagai de nang ano hamjak kono sayawoi bahake nang ano yakar kalangkha asungni bagai tangi phanya nangkha ani langmao tangi phai porina achukai nini kokthai tei nono mangse ang mutuman phayo aboti jorao pokna bagai onek wansugyawi tongnayo tebo phano tamkhainai ani obukhase kisapono bujinani naya nono mutu khayino anile joralayo neng ani logi guri phano tabubo saimaya obukhabo nono gana toma kahima tongo khanadi ani hamjakmano neng wasyasak mutuman khanke a jorano wansugui neng tei kono dino phano phirokita phasidi tangi hinkai belake kosto mankha ang nini bagai nono asuk kai hamjakmani tebo phano neng bujiliya teitamo sasinai tei kono sanamo sungliya ang nono ang asuk kai kubui bukhabai hamjakmani haifano neng ano tangi yakarikha abang saimaliya abo tini bagai dia neng ano iman kotor phonugi kalang ang nini bagai tamo khaya tongkha je neng sawo ang abono khaikya tebo phano se neng ani bukhano bujiliya tangi ba neng ano bujiliya ang abono sanamo sungu neng tangi ani bukhano kisapano bujiliya nona ang te bomdike hamjak sinai amsakai hamjakmani ulo phano se tabuk last wakai ang no ang tese hamya ngui thangka nini baskango jotono kaham ang simise hamya aboti dia nini hamjakma neng je tini ano thangmani nono bahano salja aboti kahike thangnai phainai apuro neng bujiwano ang busak khalai nono hamjakmani haifano neng ani bukhano bujiya jepuro nini sako kalayo apuro neng hopung sabung kaphano ano na tugiman galak norok hinkai kaham ke khana iman kana okokno kasarka Sonia Deborma bin hamjakma salano bin hamjakma sala tabu Delhi o MA khanya hani thangjak lockdown ni bagai kasawi tonga jagaono aboni bagai borok khoroksa tei khoroksano long distance tonglai bagai haksan onglaikya hayake ba breakup onglaikya aboni bagai bobini hamjakma salano kok kisaja kasarka tei bini hamjakma sala bahano bono je pulao kogroi hamjakmani a kokni kahake tongliya eba ke pulao je hamjakma kahake bini pulani borino care khaliya tangi hinba bini hamjakma sala
Delhi o thanga te bini bwrwi hinkhe tabuk yang Tripura o tongo. Aboni bagwi borok khoroksa tei khoroksani long distance no buijiwi manjani bagwi kaklainani nangkha. Abono ang last kok dol rokno bo haino sana muchungo norok bo jodi norokni hamjakma borok bai khoroksa tei khoroksani hakchal wngwi long distance tongkhankhe norok amung tei hai jagao walai kunu mangalak norok jagao hinkhe bujinani se ekdom important. Norok khoroksa tei khoroksa kaham khe bujikhankhe norokni relationship o onek kaham no thanai.